Усё. Ёсць гэты пасланне для габрэяў, можна пачытаць. Алёна, тут усё ёсць. Трапар нядзельны, трапар усім святым, апякунка хрысціянкі, не, слава Айцу, Сыну і Святому Духу, і кандар усім святым. Апякунка хрысціянкі святога няма. Восьмы том. Подожди. Мы ў эфіры. Слава Ісусу Хрысту. Калі ласка, дайце фідбэк, як мяне чуваць. Як мяне чуваць. Ці ёсць нейкія хрыпы, ці бачна мяне. Ага, вось цяпер павінны вы мяне чуць. Раз, два, тры. Гук, вобраз. Свой на беразе. Распачну новы лук. Ты маіх рук патрабуеш кропель поту і шчырага сэрца, нязломнай веры, маёй адвагі. Ісусе, клічаш ты за сабою, сёння імя маё ціха прамовіў. Я пакіну свой на беразе човен і з табою распачну новы лук. Мы паплывём з табой разам, плавіць сэрцы ў моры агромным, тваёю сеццю жыцця і праўды. Ісусе, клічаш ты за сабою, сёння імя маё ціха прамовіў. Я пакіну свой на беразе човен і з табою распачну новы лук. Госпадзі, прымі нашу душу. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне і збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых Цэркваў і з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым паходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папы Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, у паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. усякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славою Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. У валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства. яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, Збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ты зышоў з вышыні міласэрны, пахаванне прыняў трохдзённае, каб нас вызваліць ад цярпенняў, жыццё наша і ўваскрасенне. Госпадзе, слава Табе. Быццам у пурпуру і кужаль, Царква Твая аздобілася крывёю тых, што ва ўсім свеце былі сведкамі Табе, Хрысце Божа, і праз іх моліць Цябе. Даброты Твае людзям Тваім зышлі, даруй супакой усяму свету і душам нашым багацце Твайго змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Як першыя плады стварэння, сусвет прыносіць Табе, Госпадзе, і Творча ўсіх баганосных мучанікаў, малітвамі іх і Багародзіцы, захавай у глыбокім супакоі Царкву Тваю і людзей Тваіх шмат міласэрны. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Бог вядомы ў Юдэі, у Ізраілі вялікае імя Яго. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Дзівосны Бог у святых сваіх, Бог Ізраіля. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Мудрасць. Чытанне лісту святога апостала Паўла да Габрэяў. Слухайма ўважліва. Браты, святыя верай перамагалі царствы, чынілі справядлівасць, атрымлівалі абяцанні, загараджалі пашчы львоў, тушылі сілу агню, пазбягалі вострага мяча, крапчалі ў слабасці, праяўлялі мужнасць на вайне, змушалі ўцякаць чужынцаў ворагаў. Жанчыны атрымлівалі назад сваіх памерлых, узнятых зноў да жыцця. Іншыя гінулі ў муках, не прыняўшы вызвалення, каб атрымаць лепшае ўваскрасенне. Зноў іншыя паспыталі здзекаў і біцця, ды яшчэ путаў і вязніцы, іх каменавалі, распілоўвалі, бралі на допыты, забівалі мячом. Яны туляліся ў авечых і казліных скурах, цярпелі бяду, пераслед, здзекі. Тыя, каго ўвесь свет не быў варты, блукалі па пустынях і горах, па пячорах і зямных пропасцях. І ўсе яны, хоць іхняя вера была годная пахвалы, не атрымалі абяцанага, бо Бог збярог для нас нешта лепшае, каб яны не без нас асягнулі дасканаласці. Таму і мы, маючы навокал сябе такое мноства сведкаў, адкінуўшы ўсякі цяжар і грэх, які нас аблытвае, будзем вытрывала прабягаць поле змагання, што ляжыць перад намі, узіраючыся пільна на Ісуса, пачынальніка і завяршальніка веры. Мір табе, чытанне. І твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Усклікнулі праведнікі, і Гасподзь пачуў іх, і ад усіх бедаў выбавіў іх. Алілуя, алілуя, алілуя. Шмат бедаў прыйшлося зазнаць праведнікам, і ад усіх іх выбавіў іх Гасподзь. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Сказаў Гасподзь сваім вучням: кожнага, хто вызнае мяне перад людзьмі, таго вызнаю і я перад Айцом маім, які на нябёсах. А хто адрачэцца ад мяне перад людзьмі, ад таго адракуся і я перад Айцом маім, які на нябёсах. Хто Хто любіць бацьку ці маці больш за мяне, той не варты мяне. І хто любіць сына ці дачку больш за мяне, той не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе следам за мною, той не варты мяне. Тады Пётр, адказваючы, сказаў яму: «Вось мы пакінулі ўсё і пайшлі ўслед за табою. Што ж будзе нам?» Ісус жа сказаў ім: «Праўду кажу вам, што вы, якія пайшлі ўслед за мною, у новым жыцці, калі сядзе Сын Чалавечы на прастоле славы сваёй, сядзеце і вы на 12 прастолах судзіць 12 кален Ізраілевых. І кожны, хто пакіне дамы, альбо братоў, альбо сясцёр, альбо бацьку, альбо маці, альбо жонку, альбо дзяцей, альбо палі дзеля імя майго, атрымае ў 100 разоў больш і ўнаследуе жыццё вечнае. Многія ж першыя будуць апошнімі, і апошнія першымі». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Слава навекі. Дарагія браты і сёстры, сябры, гэтую нядзелю наш літургічны каляндар называе нядзеляй усіх святых. І гэта значыць, што нам прапануецца тэма святасці. Што значыць святасць? Што азначае быць святым? Мы маем вельмі шмат стэрэатыпаў аб святасці і святых людзях. Часта пры словах «святы» альбо «святая» мы уяўляем экзальтаваную асобу. А хто такі экзальтаваны чалавек? Гэта такі чалавек, які перажывае эмацыйны ўздым з адрабінай ненатуральнай такой узрушанасці. Аднак святасць — гэта не экзальтацыя, а святыя не нейкія летуценнікі, якія жывуць у сваіх мроях. Не. Яны не адарваныя ад рэчаіснасці. Ну дык хто ж такія святыя? Што такое святасць? Давайце звернемся да нашага фрагменту Евангелія. Напэўна, не выпадкова укладальнікі богаслужэння запрапанавалі нам сёння кампіляцыю тэкстаў, якая складаецца з асобных вершаў 10 і 19 раздзелаў Евангелія паводле Мацвея. Господ звяртаецца да нас словамі: «Кожнага, хто вызнае мяне перад людзьмі, таго вызнаю і я перад Айцом маім, які на нябёсах. А хто адрачэцца ад мяне перад людзьмі, ад таго адракуся і я перад Айцом маім, які на нябёсах». Хтосьці можа заўважыць, што гэта надта суворыя словы, у якіх нам Господ нават пагражае. Сапраўды, гэта суворыя словы, але Господ не пагражае нам. Ён проста канстатуе факт. Господ канстатуе той факт, што немагчыма адначасова быць за Бога і супраць Яго. Прызнацца перад людзьмі значыць быць сведкам слоў і учынкаў іншага чалавека, а таксама, калі ёсць такая патрэба, праўдзіва пераказаць гэтую інфармацыю іншым людзям. Вось што такое прызнацца, прызнаць перад людзьмі. Такім чынам, быць святым — гэта быць сведкам слоў і учынкаў Ісуса Хрыста. Быць сведкам Яго жыцця. Дарэчы, першых хрысціянскіх мучанікаў. Так і называлі. Мартырес. Мартырес азначае па-грэцку сведак. Сведкі. Іх гераізм заключаўся не ў пакутах, але перадусім у сведчанні Ісуса Хрыста, дзеля якога яны якраз прынялі смерць у муках. Далейшыя словы, якія мы сёння слухалі ў Евангелі, словы Господа гучаць яшчэ больш скандальна. Хто любіць бацьку ці маці больш за мяне, той не варты мяне. І хто любіць сына ці дачку больш за мяне, той не варты мяне. І гэтыя словы немагчыма зразумець без свядомасці таго, што мова тут ідзе пра любоў да Бога, які ў сваю чаргу з'яўляецца крыніцай кожнай любові. Любіць сваіх блізкіх не азначае заўсёды пагаджацца з імі. Не азначае пагаджацца на нейкі грэх, каб захаваць узаемаадносіны, бо мы так іх любім. Калі, напрыклад, я бачу грышны лад жыцця майго брата, я не магу раздзеліць з ім гэты лад, бо я яго люблю. Гэткім чынам, быць святым — гэта захаваць вернасць праўдзе, аб'ектыўнай мерай якой з'яўляюцца Божыя запаведзі, Святое Пісанне, сам наш Господ Ісус Христос. І быць гатовым захаваць гэтую меру — гэта і азначае ўзяць свой крыж на сябе, несці свой крыж. У апошніх сённяшніх евангельскіх вершах апостол Пётр пытаецца Ісуса: «Вось мы пакінулі ўсё і пайшлі ўслед за табою. Што ж будзе нам?» Вельмі такое практычнае пытанне, да якога і мы таксама можам з вами далучыцца. На што нам тая святасць? Што нам за тое будзе? І сапраўды, Господ не абяцае Пятру ані багацце, ані ўлады. Тое, што ён абяцае тым, хто пойдуць за ім, гэта жыццё вечнае. Хтосьці можа сказаць, што жыццё вечнае — гэта абстракцыя, і яно будзе пасля смерці. А нам трэба жыць тут і цяпер. Аднак жыццё вечнае, а значыць, Божае валадарства, так як гаворыць Святое Пісанне, яно распачынаецца якраз тут і цяпер, у нас і сярод нас. Господ за нашу святасць абяцае зрабіць нас крыніцай вечнага жыцця. Такім чынам, святы — гэта той, які напоўнены Божым валадарствам, той, хто нясе іншым вечнае жыццё. Дарагія браты, сёстры, сябры, давайце падсумуем нашы разважанні. Быць святым — гэта сведчыць аб Ісусе, заставацца верным праўдзе і быць крыніцай вечнага жыцця для іншых людзей. І мяркую, што кожны хрысціянін той ці іншай ступені адпавядае усім гэтым умовам. І гэта значыць, што кожны з нас святы. Але святасць — гэта не пункт прызначэння, але дарога. Давайце ж рупліва крочыць па ёй. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Скажам усе разам, ад усёй душы, ад усёй думкі нашай, скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, усемагутны Божа айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Усемагутны вечны Божа, глянь ласкава на змучанае чалавецтва, што шукае ў Цябе паратунку. Стрымай пашырэнне страшнай хваробы і смерці, каб зноў усе змаглі радавацца дарам Тваёй ласкі. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мы што тайны Спаса, мы што тайны Спаса прадстаўляем, прадстаўляем Херувімам і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым, адложым Цябе, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа. Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, Богалюбнага Уладыку нашага, архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належныя ўлады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціян, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Каб нам прыняць Уладара ўсіх, Яго нябачна, нябачнага суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, што з вераю, пашанаю, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вызваліцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Мудрасці будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, нестворанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, Любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе ўсхваляць, Цябе благаслаўляць, Цябе славіць, Табе дзякаваць на кожным месцы Твайго валадарства. Бо Ты Бог невыказны, неспасцігальны, нябачны, недаступны, які заўсёды існуеш і застаешся той самы. Ты і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы, Ты прывёў нас з небыцця да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў, не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас адарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны ўладару, мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы, споўніўшы і справіў дзеля нас, у ношу, якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя і бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое і слаўнае прыйсце, прыносім Табе, Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойна сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага, больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, недастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага Уладыку нашага, архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркваў у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з Духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вызваліцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае, карыснае для душ нашых і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Па Прасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны не схілілі іх перад целам і крывёю, але перад Табой, усемагутным Богам. Дык вось, Уладару, прынесеныя тут дары ўсім пороўну, раздай кожнаму паводле патрэбы, будзь з падарожнікамі, па моры, зямлі і ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкай, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, і Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Будзь ласкаў даць нам магутнай Тваёй рукою Тваё ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Будзьма уважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях, усклікніце, праведнікі, Госпаду ў радасці. Хвала пасуе праведным. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое цела і пачэсная кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіла словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на асуд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, Крыніцы незводнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыста. За нас ахвяра, Цела Хрыста, за нас ахвяра, Хрыстова кроў, за нас пралітая, Хрыстова кроў, за нас пралітая. Хрыстовы бок, за нас прабіты, Хрыстовы бок, за нас прабіты, Хрыстова сэрца для нас адкрытае, Хрыстова сэрца для нас адкрытае. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаславёны Бог наш на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, набытай Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваю боскую сілу, і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце, Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай Сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Язафата, арцыбіскупа Полацкага, святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў, славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Еўфрасіні Полацкай, светніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога, айцоў Якіма і Ганны і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Кароткія аб'явы. Скончыўся перыяд пасхальны, і ўжо заўтра распачынаецца чарговы пост Пятра і Паўла. Гэта пост не надта строгі. Увогуле я заўсёды падкрэсліваю, што пост гэта не дыета, але гэта заахвочванне для нас да пэўнага высілку, высілку духоўнага. Можа, варта задумацца пра тое, што аднавіць рэгулярнае чытанне Евангелля, напрыклад, або прачытаць нейкую кнігу з Святога Пісання, якую раней не прачытаў або не ведаю так добра, як іншыя. Заўсёды гэта нейкая магчымасць, пост, актывізаваць наша духоўнае жыццё. Да гэтага вас заахвочваю. Зараз заспяваем «Магутны Божа» і малітвы падзякі, так як звычайна. Дзякуем, дарагія сябры, тыя, якія глядаюць нас анлайн, за ваш удзел, і запрашаю ў наступную нядзелю таксама далучыцца да нас. Слава Ісусу Хрысту! Слава Магутны Божа, Уладарцу светаў, вялікі сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, расы праменні. шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, літыя ў кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбнага дару, што для нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны, для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынцу, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых, і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго, бо Ты сапраўднае жаданне, і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пее славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы, і які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, слухайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе: не асудзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час рокінскі і дадчасна нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і супакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы у правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкай і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і з усім святым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. падключу праз эту. Будзе што. Не хочет выходить. Выключай телефон.